Hello students, welcome to another class. Today's discussion is pollination. So first of all, what is pollination? Pollination is the transfer of pollen grain from the anther to the stigma of the same flower or the other flower of the same plant or the flower of another plant of the same species. Okay, so it means the transfer of pollen grains, it should be unique. Okay, it means the transfer of pollen grains is, any transfer of pollen grain is not actually pollination. Suppose जदि पोलेन ग्रेन गोटे मानकर मैंगो प्लांट रो पोलेन ग्रेन जदि आसिकी जदि गोटे पिजुली गछ पिजुली फूल रे पड़िला ताहले आमे ताकू पोलिनेशन कहि परिबा नाही. सो गोटे निर्दिष्ट तार डेफिनेशन सेति में दिया आइछि. चलंतु डेफिनेशन को प्रथम बुझिबा. ओके, सो ट्रांसफर ऑफ पोलेन ग्रेन्स फ्रॉम द एंथर टू द स्टिग्मा. ओके, so transfer of pollen grain, it should be from the anther to the stigma. Okay, anther रो जाई कि स्टिग्मा रे पड़िबा का अन्य माने कोउटी पड़ले सेटा पोलिनेशन नुह. सो स्टिग्मा रे पड़िबा निहाती दरकार of the same flower. So in case of bisexual flower, suppose, okay, bisexual flower contains both parts, male parts and the female parts. So you see in the diagram, in this diagram there are two flowers. Okay, both are bisexual flowers of the same plants. This is the anther and this is the stigma. If the pollen grains released from this anther falls on the stigma of the same flower, okay, that may be the pollination. Yes, same flower, anther to stigma of the same flower or other flower of the same plants. Okay, there are two flowers in a single plant. If the pollination occurs in this way, then also it is pollination. Okay, anther to the stigma of two different flowers of the same plant. Okay, another thing is also there, means transfer of pollen grain from anther to stigma of other flower of another plants of the same species. Okay, there are two plants of the same species. Okay, so the transfer of pollen grain may be from this flower to this flower also. Means suppose anther of this plant, it releases the pollen grains and it falls on the stigma of this flower of another plant. So this is the exact definition of pollen grains. Also another thing is there, means same species, it must be same species. That is, jodi same species no hela ताइले सेटा pollination नुह. Okay, so this is the definition of pollination. So next, move forward. Different types of pollinations are also there. So we can classify pollination on different bases. First, broadly we can classify pollination into two. That is, first one is the self pollination and the second one is the cross pollination. Cross pollination. Okay, so self pollination and cross pollination. First come to self pollination. Self pollination means the transfer of pollen grain from the anther of a flower to the stigma of the same flower or the flower born on the same plant. Okay, means this type means transfer of pollen grain from anther to the stigma of the same flower or the transfer of pollen grain from the anther to stigma born on single plant but different flowers. Okay, these are the self pollination. And cross pollination means the transfer of pollen grains from anther to stigma of another flowers of the other plant but of the same species. That is the cross. So first we shall discuss the self pollination. Self pollination, as the definition you have already known, the transfer of pollen grain from the anther to the stigma of the same flowers.
So this type of pollination is possible in bisexual flowers bearing plants. So self pollination can again be categorized into two, that is autogamy and second one is the geitonogamy. So autogamy means the transfer of pollen grains from anther to the stigma of the same flower. Okay, so transfer of pollen grain from anther to stigma of the same flower. And geitonogamy means the transfer of pollen grain from the anther of a flower to the stigma of another flower of the same plant. Okay, so here suppose this is a plant. Okay, this is a plant and there are two flowers. Okay, there are two flowers. Suppose there are two flowers. So here the transfer of pollen grain will be like this from this anther to the stigma of another flower. This is the geitonogamy. So in geitonogamy, actually a single plant may bear the male flowers and the female flowers separately. Okay, for example, cucurbita or pumpkin. Cucurbita, or it is called the pumpkin. In pumpkin or cucurbita, actually the male flower and the female flowers, they are separately bearing but in a single plant. So in that case geitonogamy will occur. And autogamy means it is occurring in a single flower or within a single flower, and this kind of pollination you can find in rice or wheat. Rice, wheat. Okay, so in these plants you can find the first type, that is autogamy, and in geitonogamy you can find in cucurbita or pumpkin. There are certain plants, okay, there are certain plants who prefer only self pollination. Okay, they do not allow the cross pollination. So to prefer or to self pollinate, actually they have to adopt certain different different adaptability they have to occur the self pollination or to do the self pollination. They are doing different kinds of arrangement naturally. Okay, so that is called the contrivances. Self pollination. So contrivances of self pollination means adaptive features or adaptability of the plants to facilitate the self pollination. So what are the contrivances? First feature, homogamy. Okay, homogamy. Homogamy means the stamen and carpel, they will mature at the same time. Okay, so suppose in a single bisexual flower, both the sex organs are there, stamen and the carpels. So they will get matured at the same time, so that the pollen grains released from the stamen can be received by the mature carpel of the same flower. So example, mirabilis, wheat, potato. Okay, this is the homogamy. The next one is the cleistogamy. Cleistogamy means what? Okay, let me tell you a little bit another things or little bit more, so that you can understand the cleistogamy better. There are two types of flowers. Okay, flowers which expose their anther and stigma after maturity
are called Kesmogamous. Okay, so there is a flower called Kesmogamous where the anthers and the stigma they get exposed और से माने बाहर को बाहरंती. Okay, माने before maturity they are in closed condition. से माने गुड़े किछि गुड़े द्वारा आबद्ध होई थिबे बाहर को देखा जाउ नथिबे किंतु जेते बेले मैच्योर हे जिबे एंथर और स्टिग्मा से माने कोन करिवे बाहर को देखा जिबे. ओके, से परी फ्लावर को कहा जाउछि केस्मोगेमस फ्लावर्स. आ गोटे प्रकार फ्लावर्स अछंती से मान को कहा जाउछि क्लिस्टोगेमस फ्लावर्स. सेटा कोन दोज फ्लावर्स व्हिच डू नॉट एक्सपोज even after maturity are called clistogamous flowers. तो आउ केतटा फ्लावर रे कोन होची कि हमर मेल पार्ट और फीमेल पार्ट. ओके, गोटे बाइसेक्सुअल फ्लावर रे मेल पार्ट और फीमेल पार्ट गोटे क्लोज हे कि रहउचंदी. सेटा जे कोनोसी जहा द्वारा भी हे पारे पेटाल द्वारा भी हे पारे से माने क्लोज हे कि रहिबे. आउ से माने केबे भी कोन माने बाहर को एक्सपोज हेबे नाही. जदि बाहर को एक्सपोज हेलेनी ताहेले क्रॉस पोलिनेशन रो चांस नाही. सो सेल पोलिनेशन हेबो ही हेबो, सेल पोलिनेशन बाध्य हेबो. ओके, से प्रकार फ्लावर को कहा जाउछि क्लिस्टोगेमस फ्लावर्स. एग्जांपल होउछि कोमेलिना बेंगालेंसिस. नेक्स्ट कम टू द मेरिट्स एंड डिमेरिट्स ऑफ द सेल्फ पोलिनेशन. सो फर्स्ट वन इज द मेरिट. ओके, मेरिट. व्हाट आर द मेरिट्स ऑफ सेल्फ पोलिनेशन? फर्स्ट merit or advantage is the in self pollination there is no need of any kind of agent for pollination. Okay, so self pollination रे pollen grain को माने बोही की आ गोटे फ्लावर को नेवा पई कोनोसी प्रकार एजेंट रो आवश्यकता नाही. Okay, so there is no need of any kind of agency. So plant need not to be dependent on agents. Second one is there is no wastage of pollen grains and there is no wastage of energy. Okay, since cell pollination it occurs within the same flower or the flowers present very close to each others, there is no wastage of more pollen grains. कम pollen grain तैयारी करी कि भी एडा माने पोलेन ग्रेन पोलिनेशन फर्टिलाइजेशन टा सक्सेसफुल है पारिबो. सो एथिपाई प्लांट्स को बेसी परिमाण रे पोलेन ग्रेन तैयारी करिबा को पड़े नाही. ओके, सो इट इज एन इकोनोमिकल प्रोसेस यू कैन से. अर्थनैतिक दृष्टि रु एडा भलो बोली कि कहि पारिबो. नेक्स्ट, फ्लावर नीड नॉट टू बी लार्ज. ओके, so in cross pollination that we shall discuss after some times. क्रॉस पोलिनेशन पाई प्लांट्स को केते कोन करिया को पड़े. ओके, माने फास्ट तो एजेंट को अट्रैक्ट करिया को पड़िबो. इंसेक्ट माने पोलन ग्रेन को बोही नेबे, सेति पाई इंसेक्ट मान को अट्रैक्ट करिया को पड़िबो. से मान को किछिटा लांच देवा को पड़िबो. ओके, सो एमते बहुत किछि जिंस एडेप्टिव फीचर्स बहन करिया को पड़े प्लांट को क्रॉस पोलिनेशन रे, जहा कि सेल्फ पोलिनेशन रे करिया को पड़े नाही. ओके, so here the plants need not to be large or attract to the insects or it should not be scented. Okay, plants माने क्रॉस पोलिनेशन करुथबा प्लांट रो फ्लावर माने देखिबो सेंटेड हेतिबे, से सेंट द्वारा इंसेक्ट मान को अट्रैक्ट करिवे और दे हैव टू बियर द नेक्टार्स. से माने महू रखिता को पड़ो, महू द्वारा से महू संग्रह करने को आसिकी पोलिनेशन करेबे. ओके, सेटा ही पारिबो. आ गुड़ाई पारे से माने बहुत प्रकार हिसाब रे डिफरेंट फीचर्स एडेप्ट करने को पड़ो, जहाँ कि आ गुड़ाई भी है पारे द स्टिग्मा शुड बी लार्ज. ओके, वाइड एंड लार्ज. स्टिग्मा वाइड और लार्ज हेले सिना जदि वाइंड रे आसुथबो पोलेन ग्रेन तो ताकू माने रिसीव करिवार चांस टा मैक्सिमम होबो. ओके, अनदर वन इज इट मेंटेन्स प्यूरिटी ऑफ स्पेसीज. ओके, मीन्स सेल्फ पोलिनेशन द्वारा जदि सीड फॉर्मेशन हैला, सेही सीड रु जो प्लांट ता तयारी होबो
जो प्लांट हम सेटा मदर प्लांट ठारू विशेष किछि डिफरेंट हम नहीं। ओके, सो इट विल मेंटेन द प्यूरिटी ऑफ स्पेसीज रो प्यूरिटी को ये मेंटेन करिकी रखिबो, अलगा बेस विशेष किछि अलगा गुण इथिरे इनकॉर्पोरेट करिवो नाही। So these are the some merits or advantages. Come to some disadvantages. Okay, so disadvantage: continuous cell pollination may result the loss of vigor. Plants रो vigor बा size shape size इडा धीरे धीरे कमी आसी पारे। ओके, प्लांट धीरे धीरे छोट ही पारे, छोट हो तार माने vigor टा कमी जाई पारे। Next, useful characters cannot be introduced, which is possible in cross pollination. Cross pollination रे different plants रू pollen grain आसिकरी तांको भितरे जीन रो आदान प्रदान होउची। सो अलगा अलगा जीन आसिकी मिसुची माने अलगा अलगा कैरेक्टर इंट्रोड्यूस होउची जहाँकि सेल पोलिनेशन रे हेई पारिबो नाही। सो यूजफुल कैरेक्टर्स कैनॉट बी इंट्रोड्यूस्ड। ओके, नेक्स्ट वन इज the successive generation show decrease resistant to diseases. So एमते जदि continuous cell pollination हुए ताहेले धीरे धीरे परवर्ती जेनेरेशन वा परवर्ती पीढ़ी गुड़ाक से डिजीज रेजिस्टेंट पावरटा धीरे धीरे कमी जीवो एंड दे विल बी डिजीज प्रोन, से माने अधिक अधिक रोगिणा ही जीवी। ओके, so these are some of the advantages and disadvantages of self pollination. Next, come to the cross pollination. So I have already told you the definition of the cross pollination. Okay, so I think you have already understood it. So let me proceed forward. So cross pollination, it is also called genogamy. Cell pollination, autogamy, geitonogamy, and cross pollination, it is the genogamy. Okay, so cross pollination रे कौन होउची माने पोलेन ग्रेन टा गोटे प्लांट रु आ गोटे प्लांट को जीवा को पड़ुची। सो एथिरे कौन दरकार को पोलेन ग्रेन को किछि गोटे एजेंट नहीं कि आ गोटे प्लांट रे पहुंचेवा को दरकार, गोटे किछि गोटे एजेंट दरकार। सो दैट एजेंट्स मे बी ऑफ डिफरेंट टाइप्स। सो टाइप्स ऑफ एजेंट्स यू कैन से एजेंट्स और दे आर कॉल्ड द कैरियर्स। Agents or the carriers. The carriers may be of two types, that is biotic and abiotic or physical. Okay, biotic and physical you can say. Suppose I am saying abiotic or physical carrier, or they are called abiotic and some are biotic. Okay, physical इतरे जीवे माने कौन जीवे wind आउटे जीव वाटर ही पारे। ओके, बायोटिक रे इंसेक्ट से पारे, एनिमल्स से पारंती, बर्ड्स से पारिबे। ओके, सो ऑन द बेसिस ऑफ द एजेंट्स टू फॉर pollination required for pollination, cross pollination may be of different types. So different terms are there, and from that terms actually you can know, or one can say what is the agent, which one is the agent for the pollination. Okay, so first one is the entomophily. Entomophily means if the pollination occurs by insect, moth, butterflies, bees, then this is called the entomophily, and the flowers are called the entomophilous flowers. So the entomophilous flowers, they must be having colorful or scented, or they must bear nectars. Okay,
or in certain cases they bear pollen grains and which pollen grains are edible. बुझिपाल माने एंटोमोफिलस फ्लावर्स गुड़ाक कलरफुल होते जहाँद्वारा कि से कलर द्वारा एट्रैक्ट है कि कौन हम कह एंटोमोफिलस फ्लावर्स मीन्स इनसेक्ट मान द्वारा होची तो इनसेक्ट माने एट्रैक्ट हेबे हैला. सो सम फ्लावर्स बिकम कलरफुल. सो एग्जांपल ऑफ कलरफुल फ्लावर्स बियरिंग प्लांट इज द बोगेनविलिया. ओके बोगेनविलिया कागजी फूल जोटा कहूछ. Another group of flowers which are scented and that scent is to attract the insect. Example rose plant. Nectar having flowers. Example is Orchis morio. There is a plant Orchis morio that bears nectar. Okay, these are the some one or two examples I am giving. In spite of these various numerous example you can also search. Okay, another group of plants are also there in which edible pollens are created or edible pollens are developed. Example rose and anemone. Here the pollens are edible. So to eat the pollen grains and insects will come and they will cause the pollination. Another term ornithophily. What is ornithophily? If the pollination occurs by birds, okay, that birds may be crow. Okay, so ornithophily means pollination by birds. Example Bombax, Erythrina. So in these plants you can see the ornithophily or pollination by birds. Another type Chiropterophily. Chiropterophily. Here this is the pollination by bat. बादुड़ी द्वारा pollination हेले ताकू Chiropterophily कहा जाए. Example होची Anthocephalus kadamba. Next Malacophily. If the pollination occurs by snails, this is called Malacophily. Example is the Chrysanthemum. Next type is the Anemophily. Anemophily, it is the pollination by wind. Okay, pollination by wind. If the pollination is occurring by wind, then the flowers should be what? The flowers should be bearing the pollen grains which are very light, conspicuous, and they should be produced in large amount. So wind द्वारा pollination जो माने करिवे सेमानकर pollen grain टा बहुत हालुका हितिबा कथा, बहुत छोट हितिबो जहाँ द्वारा कि भल से उड़ी जाई पारुथिबो. तापर एटा बहुत परिमाण रे प्रचुर परिमाण रे तयारी करिबा को पड़िबो काको फ्लावर को, because most of the pollen grains will be wasted. Okay, there will be the wastage of pollen grains. Okay, पवन रे बही जाउछि माने केते pollen grain से ठीक जगह रे पड़िबो सेटा तो किछि ठीक नाही ना, सेति प्लांट को बहुत परिमाण रे तयारी करिबा को पड़िबो. तापर एटा किंतु एंटोमोफिलस फ्लावर भले या को माने देखे हेबा को पड़िबोनी, माने कलरफुल कि सेंटेड कि नेक्टार बियर करिबा को पड़िबो नाही. किंतु आ गोटे जिंस करिया को पड़िबो, स्टिग्मा शुड बी ब्रांच्ड एंड व्हाइट. स्टिग्मा माने टिके ओसारिया हेबे जहाँ द्वारा कि पोलेन ग्रेन पवन रे भासी आसुवा समय रे ताको रिसीव करी परिवार चांस टा बेसी हबो. ओके, सो एनिमोफिलस फ्लावर्स बियरिंग प्लांट एग्जांपल इज द मेज, मक्का जोटा कहउछ तमे. नेक्स्ट इज द हाइड्रोफिली. Hydrophily means the pollination by water. Okay, example is Hydrilla, Vallisneria. These are the few examples of the different types of cross pollination on the basis of their agents. So next come to the contrivances for cross pollination. Okay, so first one is the
dicliny or the unisexuality. Dicliny or unisexuality. So, here you have to know two terms, that is monoecious and dioecious. So, what is monoecious? Monoecious means if a single plant bears male and female flowers separately. Male and female flowers, they will be of differently male and female flowers will be beared, but in a single plant, that is monoecious plants. Example is pumpkin, maize, castor. Dioecious plants are those plants in which the male plants and the female plants are different. Okay. Example papaya, betel, vallisneria. So, next adaptive features is the self-sterility. Self-sterility means the anther of a flower becomes sterile for the stigma of the same flower, but it will be fertile if it will fall on the other stigma, or it will fall on the stigma of other flower of other plants of the same species. Okay. Next one is the dichogamy. Dichogamy means what? Dichogamy means stamens and carpel of bisexual flowers mature at different times. Suppose there is a bisexual flower, so there is a probability of self pollination. Sei flower ro pollen grain sei flower stigma रे पड़ी पारे, किंतु नेचर जेहेतु एठी चाहूची सेल्फ पोलिनेशन न हो, क्रॉस पोलिनेशन टा हो बोली कि, तो से भी से व्यवस्था करिछि। कौन हम माने स्टामेन एंड कार्पेल्स मीन्स मेल पार्ट्स एंड फीमेल पार्ट्स, दे विल बी मैच्योर्ड एट डिफरेंट टाइम. आइदर स्टामेन विल बी मैच्योर्ड फास्ट or carpel will get matured fast, so that there is no probability of self pollination. So, accordingly dichogamy, it may be of two types, protoandry or protandry and protogyny. Protandry means what? If the anther matures fast, if the anther matures first, it is called protandry. Example is cotton, lady's finger, sunflower plants. Protogyny, you can see protogyny, here the carpel or the female parts will get matured first. Example is the banyan tree and custard apple. Okay. Next, hercogamy. Hercogamy means the presence of some physical barriers in between the anther and the style. There will be the physical barriers in between the anther and style, so that the pollen grains from the anther cannot reach to the stigma of the same flower. Okay. Another example, another type of contrivance, that is heterostyly. Heterostyly means there will be different types of flowers, means in a single plant you can see two type of flowers or different type of flowers on the basis of the length of the style. Okay. If the anther and the stigma will be closer to each other, then there will be the probability of self pollination. If stigma and anthers, they will be away from each other, even if present in the same flower, then there is the probability of cross pollination or the self pollination probability will be decreased. Okay. So, this is heterostyly. Heterostyly will also facilitate the cross pollination. Now, come to the advantages or the merits of cross pollination. First merit, genetic recombination is possible in cross pollination. Since the pollen grains of a single plant can recombine, or it can get fused with the stigma, or it can fall on the stigma of another flowers of another plants. So, there will be the incorporation of different types of genes, new genes in a plant.
Next, the seeds, okay, the seeds will be healthier. Healthy seeds can be produced by cross pollination and the yield will be better than the self pollinated plants. Okay, cross pollinated plants ठारू तुम जेति की सीड पाइब सेल्फ पोलिनेशन करोथबा प्लांट रो सीड तुम सेति की पाई पारिबो नाही. नेक्स्ट, द successive generations will be more disease resistant. ओके, नेक्स्ट जेनेरेशन परवर्ती पीढ़ी गुड़ाक धीरे धीरे से माने आहुरी आहुरी कौन माने स्ट्रॉन्ग हेबे, से माने डिजीज रेजिस्टेंट वेराइटी हेबे. ओके, नेक्स्ट, दे विल इंक्रीज द एडेप्टेबिलिटी माने सिंस द एनवायरनमेंट इज चेंजिंग कंटिन्यूअसली टू सर्वाइव इन द चेंजिंग एनवायरनमेंट the plant should be also develop such type of adaptive features. Okay, so जेहेतु एनवायरनमेंट चेंज होची प्लांट भी नुआ नुआ प्रकार हेबा कथा, से नुआ नुआ जीन गुड़ाक इनकॉर्पोरेट हेबा कथा जहाँद्वारा कि से चेंजिंग एनवायरनमेंट रे ठीक हिसाब से निजको खाप खोईकी चली पारिबो. आउ ए क्रॉस पोलिनेशन द्वारा तैयारी होइतिबा प्लांटा से बहुत भल हिसाब रे एनवायरनमेंट को खाप खोईकी चली पारे. Okay, so these are the advantages. Some disadvantages are also there. Cross pollination is a chance factor. Yes, क्रॉस पोलिनेशन रे आमर पोलेन ग्रेन गोटे प्लांट रू जाइकी आउ गोटे प्लांट रे पड़ाटा गोटे ऑफ कोर्स गोटे चांस फैक्टर, से पड़ो कि नहीं से तार गारंटी नहीं. सो इट इज ए चांस फैक्टर. So in cross pollinated plants also the male parts have to produce much more amount of pollen grains. So there is the wastage of pollen grains or wastage of energy you can say. So it is economically not good. Then undesirable characters may be introduced. Yes, जेहेतु एडा अदर प्लांट्स रू आसूची नुआ नुआ जीन धरिकी आसूची सेडा गोटे अनडिजायरेबल कैरेक्टर माने गोटे अनडिजायरेबल जीन बिटे भी आसिकी इंट्रोड्यूस हो सेडा गोटे डिमेरिट हो पारे तमर क्रॉस पोलिनेशन रो. ओके, सो दीज आर द कंट्रीब्यूशंस, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ क्रॉस पोलिनेशन. So pollen pistil interaction. Pollen pistil interaction means what? Okay. Suppose after pollination, suppose a pollen grain falls on the stigma. A pollen grain falls on the stigma. Then a process will start that is called pollen pistil interaction. The pollen grains and the stigma, they will interact to each other. Actually there will be the secretion of a chemical substance or chemicals, biochemical substances will be secreted by the pollen grains and the stigma also, and there will be the interaction between the chemical substances, and that reaction will tell you, or that interaction will say that whether the pollen grains will be accepted or it will be rejected. Okay. So recognition of the pollen grains is dependent on the pollen pistil interaction. So pollen grains can be rejected in different places. First the pollen grains can be rejected, or here also the okay, the pollen grains will fall, but it will fail to germinate. Okay, next, there will be no growth of pollen tube.
Actually, the next process should be this one, the formation of the pollen tube. Okay, next process should be the pollen tube formation. Okay, next. So, if it is of wrong type, if the pollen grains are of wrong type, then that may be rejected at any place. First, it can reject or by stopping the germination, or the pollen tube may not grow. Next, there may not be the fuse of no fusion of gametes. एटी पहुँची गला परे भी सपोज पोलन पले भी आसला ताले एठी भी रिजेक्ट करा जाई पारिबो याको. ओके, सो दिस इज द पोलन पिस्टिल इंटरेक्शन दैट वी आर सेइंग. सो पोलन पिस्टिल इंटरेक्शन एथिरे आ गोटे जिनस आसीबो सेडा होची इनकम्पैटिबिलिटी. ओके, इनकम्पैटिबिलिटी. सो व्हाट इज इनकम्पैटिबिलिटी? The inability of certain gametes even from the genetically similar plant species to fuse with each other is called incompatibility, or it is also called intraspecific incompatibility, self sterility, or self incompatibility. Okay, so the self incompatibility is actually controlled by a gene that is called S gene, and that S gene is having multiple alleles. So next come to the types of incompatibility. There are two types of self incompatibility you can find: interspecific incompatibility and intraspecific incompatibility. So what is interspecific incompatibility? When gametes from two distantly related species fail to fuse, it is called interspecific incompatibility. Then what is intraspecific incompatibility? When the viable pollen of same flower or same species fail to fuse, it is called intraspecific incompatibility. Okay. Next, another term that you should know, the mating types. Okay, mating types. Heteromorphic. What is heteromorphic? Heteromorphic means the occurrence of morphologically 2 or 3 distinct mating types within a species. Okay. They differ in length of style. Means गोटे प्लांट रे 2 किंबा 3 प्रकार फ्लावर हेबाटा होची हेटेरोमॉर्फिक टाइप्स. ओके, से फ्लावर माने अलगा ही पारंती ऑन द बेसिस ऑफ द लेंथ ऑफ स्टाइल कहिछि मु टिके आगरु ए कथा भी कहिछि. ओके, नेक्स्ट होमोमॉर्फिक. होमोमॉर्फिक मीन्स ऑल मेटिंग टाइप्स ऑफ ए स्पीशीज आर indistinguishable. Means the flowers are morphologically they are looking alike, but they genetically they may differ. Okay, heteromorphic रे से माने समान देखा जाउछंती, किंतु होमोमॉर्फिक रे से माने समान देखा जीवे नाही, किंतु जेनेटिकली से माने अलगा ही पारंती. ओके, नेक्स्ट, on genetic basis self incompatibility, it is of 2 types: gametophytic self incompatibility, GSI. Incompatibility is controlled by a genotype of male gametophyte. Okay, so in gametophytic self incompatibility, the incompatibility is controlled by a genotype of male gametophyte, that is pollen grains. Okay, it is actually controlled by the gene S having several alleles, that is S1, S2, S3 and so on. Suppose गोटे pollen grain रो मनकर S1 एलिली अछि, तो से जाई कि गोटे फ्लावर रो
स्टिग्मा रे पड़िला तो से कौ फ्लावर रो स्टिग्मा रे पड़िले जाई से फ्यूजटा हबो हैला से एमतिया गोटे फ्लावर रो स्टिग्मा रे पड़िबा कथा जो प्लांट रो डिप्लॉयड सेल रे S1 व्यतीत अन्य जेकोसी एलिली थिबो ओके S1 किंतु न थिबा कथा ता हेले जाय ये ताकू से फ्यूज करिवो ओके दिस इज कॉल्ड गैमेटोफाइटिक सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी नेक्स्ट come to the sporophytic self incompatibility SSI okay it is also controlled by the genotype of the sporophytic tissues of the plant from which pollen is derived एठी कोन होबो जीनोटाइप कंट्रोल करिबा कहार जीनोटाइप पोलन ग्रेन जेउ प्लांट रो आसीतबो से प्लांट रो स्पोरोफाइट माने प्लांट रो टिश्यूटा sporophytic means mane what sporophytic tissue means the tissue or cells bearing diploid cells of chromosome so suppose if S gene of diploid cells of parent producing pollen has S1 and S2 alleles okay mane karo gote plant ro S1 और S2 allele अछि तार diploid cell रे तो से pollen तैयारी कले केमती हबो से pollen grain रे either S1 और S2 allele जीवो यस सही पोलेन ग्रेन जदि गोटे प्लांट रे जाइकी पड़े ताहेले को प्लांट रे पड़िले से फ्यूज करिवे और को प्लांट रे पड़िले फ्यूज करिवो नाही ओके सो इट शुड फॉल ऑन सच ए प्लांट्स इन व्हिच द डिप्लॉयड सेल्स कंटेन एनी एलिलीज अदर देन S1 और S2 जदि S1 आउ S2 व्यतीत अलगा एलिली जो प्लांट रे अच्छी सही प्लांट रो स्टिग्मा रे पड़िले जाई एठी कोन हबो माने फ्यूजनटा हबो एडा होची स्पोरोफाइटिक सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी यस इन स्पाइट ऑफ दिस protein present in pollen wall and stigma surface can also determine the compatibility of pollen grains. So ये जो जेनेटिक फीचर छाड़ी कि आउ भी आमर पोलेन ग्रेन रो वॉल हो किंबा स्टिग्मा रो सरफेस हो से माने मध्य डिटरमाइन करि पारिबे जे ए पोलेन ग्रेन टा राइट टाइप और रॉन्ग टाइप बोली की. So this is all about the pollination, types of pollination, advantages, disadvantages, contrivances of the different types of pollination. So next class we shall discuss the fertilization of the flowering plants. Okay, thank you for attending the class.